Baik, kita boleh mulakan Suratul Anbiya ayat 30. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Boleh catat makna? Awalam dan adakah tidak? Yara, ia lihat, alladzina, oleh orang-orang yang kafaru, telah kafir mereka, anna, bahwasanya, as-samawati, langit-langit, wal ardo, dan bumi, kanata, adalah ia berdua, ratqa, sekepal, fafataqnahuma, lalu telah kami pisahkan akannya, lalu telah kami pisahkan akan keduanya, lalu telah kami pisahkan akan keduanya, waja'alna, dan telah kami jadikan, min ma'in, daripada air, kulla, akan tiap-tiap, syai'in, sesuatu, hayyin, yang hidup. Afala, maka apakah tidak, yu'minun, mereka beriman. Kalau yang tertinggal boleh saya ulang semula ya. Awalam, dan adakah tidak, yarol ladzina, ia lihat oleh orang-orang yang kafaru, telah kafir mereka, annas samawati, bahwasanya langit-langit, wal ardo, dan bumi, kanata, adalah ia berdua, ratqa, sekepal, fafataqnahuma, lalu telah kami pisahkan akan keduanya, waj'alna, dan telah kami jadikan, minal ma'i, daripada air, kulla syai'in, tiap-tiap sesuatu, hayyin, yang hidup, afala yu'minun, maka apakah tidak mereka beriman. Kejap ya. Baik ya, saya masuk mula. Ayat yang ke-30 ya. Awalam yarol ladzina kafaru annas samawati wal ardo kanata ratqa. Ini adalah kebenaran ya, Al-Quran, yang mana ya ahli sains ya dia membuat kajian ya asal ya bumi dan langit ni asalnya satu ya. Tapi Al-Quran sebenarnya dah menyebut lebih awal ya. Saintis hanya membuat ramalan sahaja, sedangkan ya dalam Quran dah ia menyebut lebih awal. Jadi nak menunjukkan bahawa inilah kebenaran Al-Quran, yang mana langit dan bumi pada asalnya katanya sekepal, mengikut Allah Ta'ala sekepal. Lalu Allah pisahkan
Ya, pisahkan keduanya. Dan telah waja'alna minal ma'i kulli syai'in hayyin, dan telah kami jadikan daripada air akan tiap-tiap sesuatu hayyin yang hidup. Itu maknanya ya semuanya ya Allah jadikan kebanyakan yang kita boleh lihat atau saksikan ya semua berpunca daripada air. Mana kita punya kejadian pun keturunan ya juga daripada punca air. Dan juga ya segala tanam-tanaman yang tumbuh hidup ya berpunca daripada air. Ya, sampailah terkadang kita tidak sangka atau tidak jangka bahawa apa yang ya kita nikmati elektrik di rumah kita ni ya asal puncanya daripada hidro yang dipusingkan oleh air. Ya. Maka kita dapat merasai ya adanya elektrik. Ya. Itu apa fungsinya ya apa diadakan hidroelektrik. Ya itu ya nak menunjukkan bahawa ya asalnya juga daripada air. Maknanya air tadi memusingkan ya hidro tadi sehingga kita dapat ya kuasa elektrik ini. Ya. Ini ya itu kalau nak dikaji ya bahawa Allah jadikan ya daripada air akan tiap-tiap sesuatu. Sebab itu bila ya kita makan dan sebagainya ia akan menjadi air. Contoh buah-buahan. Buah-buahan kita kisar semua jadi air. Ya. Dan dia berpunca pun ya daripada air. Ya. Itu ya kebenaran Al-Quran. Afala yu'minun? Maka apakah tidak mereka beriman? Tidakkah mereka beriman? Itu mana satu tempelak. Ya. Okey, kita tengok perkataan-perkataan yang mudah yang boleh mengingatkan kita dalam ya pelajaran sorab sedikit ya. Baik, kita tengok perkataan yang mudah seperti kafaru ya. Kafaru telah kafir mereka. Ini adalah madi jamak. Kalau mufrad dia buang waw alif tu bunyinya apa? Kafaro. Ya, kafaro. Kafaro mudhari'nya yakfuru. Ini yang biasa ni ya. Kafaro yakfuru. Kalau kita dah jumpa yakfuru, apa amarnya? Yakfuru. Ukfur. Jadi amarnya kita jumpa ukfur daripada mudhari'. Mudhari'nya yakfuru. Yakfuru. Jadi furu tu jadi fur. Dah jumpa fur, awalnya bunyikan depan juga ukfur ya. Jadi kafara yakfuru ukfur. Nahinya la takfur. Ukfur la takfur. Isim fa'ilnya fa'ilun. Wazan fa'ilun. Kafirun. Kafirun. Isim maf'ulnya makfurun. Makfurun. Wazan maf'ulun ya. Ini kalau catatkan untuk 3 huruf. Kalau isim fa'il wazannya fa'ilun. Kalau isim maf'ul maf'ulun. Ya. Itu wazan untuk fi'il yang 3 huruf ya. Yang 4 huruf, 5 huruf, 6 huruf dia tidak berwazan fa'ilun dan maf'ulun ya. Ini hanya untuk 3 huruf. Baik, ulang. Kafara. Lagi. Yakfuru. Lagi. Ukfur. Ukfur dulu. Ukfur. La takfur. Lagi. Kafirun. Makfurun. Makfurun ya. Satu lagi yang mudah-mudah ya, fi'il ja'alna. Ja'alna, cari itu ja'alna. Ya, ja'alna telah kami jadikan.
Ya, na tu ya dhamir yang bersambung pada fi'il madi. Kalau kita tinggalkan na tu apa bunyinya? Ja'ala. Itu madi asal mesti bunyi ja'ala. Mudhari'nya siapa tahu ja'ala? Yaj'alu. Jadi ja'ala yaj'alu. Amarnya ij'al. Ij'al. Sebab sebab apa? Ya, sebab ikut mudhari'nya. Mudhari'nya yaj'a. Jadi a tu al lah. Yaj'a. Yaj'alu yaj'al jadi ij'al, ya. Nahinya la taj'al. Isim fa'ilnya fa fa'ilun. Macam mana? Wazan fa'ilun. Ja'ilun apa? Ja'ilun. Isim maf'ulnya maf'ulun. Macam mana? Maj'ulun. Maj'ulun, ya. Ja'ilun maj'ulun, ya. Ini untuk ya fi'il madi, untuk fi'il madi yang 3 huruf, ya. Okey, kita teruskan lagi ayat 31. Catatkan mana lagi? Wa ja'alna dan telah kami jadikan. Wa ja'alna dan telah kami jadikan fil ardi di bumi rawasiya akan gunung-gunung. Antamida supaya tidak ia menggoncangkan. Antamida supaya tidak ia menggoncangkan. Tidak tu dalam bracket, ya. Letak dalam bracket. Kalau tidak letak tidak tu dia tidak akan lengkap jadi cerita ni. Ya, sebab itu kena letak tidak tu. Bihim akan mereka. Wa ja'alna dan telah kami jadikan fiha padanya fijajan jurusan bracket lorong subulan jalan-jalan la'allahum mudah-mudahan mereka yahtadun mereka terpimpin. Baik, saya masuk mula, ya. Wa ja'alna dan telah kami jadikan fil ardi di bumi rawasiya akan gunung-gunung. Antami dabihim ya supaya tidak ia menggoncangkan akan mereka. Wa ja'alna dan telah kami jadikan biha padanya fijajan ya jurusan-jurusan atau lorong subulan jalan-jalan. La'allahum mudah-mudahan mereka yahtadun mereka terpimpin. Baik.
Semak semula. Waja'alna fil ardi rawasiya an tamida bihim. Dan telah kami jadikan di bumi akan gunung-gunung. Apa hikmah Allah jadikan gunung-gunung ini? Ya, gunung-gunung ini sebagai pasak bumi. Ya, sebab batan yang ada pada gunung ini cukup kuat. Dan ya, dia punya kedalaman ke bumi jauh dibandingkan dengan bukit-bukit. Ya. Jadi keteguhan gunung terkadang manusia tidak dapat untuk meratakannya. Tapi kalau bukit biasa, manusia mampu nak meratakan. Ya, kalau gunung namanya, manusia sukar untuk meratakan dia. Sebenarnya gunung-gunung ini di Allah ciptakan, ia menjadi pasak bagi bumi, sehingga bumi ini tidak bergoncang. Dan kita juga dapat perlindungan daripada gunung-gunung ini daripada tiupan angin yang sangat kencang. Ya. Jadi banyak hikmah Allah jadikan gunung-gunung ini. Daripada gunung-gunung ini, maka tertadalah air hujan, dan air hujannya akan mengalir ke tempat yang lebih rendah. Maka ia akan menjadi anak-anak sungai. Dan daripada anak sungai jadi kepada sungai yang besar. Ya, itu. Di situlah manusia dulu-dulu mereka hanya berpandukan kepada jalan sungai sebagai satu panduan untuk dia tahu sama ada di seberang sungai, ulu sungai atau hilir sungai, itu sebagai panduan dan juga sebagai jalan. Waja'alna fiha, dan telah kami jadikan padanya fijajan subula, jurusan-jurusan atau lorong-lorong sebagai jalan-jalan. Jadi dengan adanya sungai-sungai itu menjadi tanda manusia dapat jadikan sebagai lorong ataupun jalan. Dan juga gunung ini juga sebagai petanda atau tanda kedudukan kita. Biasa orang kalau nak berjalan di bandar ke, jadi akan melihat mana bangunan yang paling tinggi, itu adalah sebagai petanda. Jadi begitu juga orang yang pergi ke tempat-tempat yang adanya gunung, maka gunung itu menjadi petanda. Petanda di mana kedudukan dia. Itu hikmah Allah jadikan gunung, dan banyak lagi selain daripada itu. La'allahum yahtadun, mudah-mudahan mereka terpimpin. Mana terpimpin ni? Terpimpin jalan dengan adanya petanda gunung tadi. Orang boleh sesat, tapi dengan adanya petanda gunung tadi, para musafir dia boleh dapat petunjuk. Petunjuk ni petunjuk jalan. Sama ada dia berada di mana-mana, maknanya dia akan tahu jalan keluar. Dengan pandukan gunung tadi. Baik, di sini banyak kita jumpa perkataan ja'ala kan. Tengok ja'alna dalam ayat ni dah dua dah. Tadi kita dah jumpa ini kita jumpa dua lagi ja'alna. Baik, kalau ja'alna mudhari' dia apa? Kalau ja'alna ja'ala yaj'alu, amarnya ij'al. Nahi dia la taj'al. Isim fa'il ja'ilun. Isim maf'ul maj'u, bukan maj'i, maj'u. Maj'ulun. Maj'ulun. Apa makna ja'ala tadi? Jadi makna asas. Asasnya ialah menjadikan. Kalau madi telah
telah menjadikan ia. Kalau mudhari, ia menjadikan. Kalau amar, ada ia lagi. Mana datang ia ni? Jadikanlah oleh engkau. Jadikanlah oleh engkau. Kalau nahi, jangan engkau jadikan. Kalau isim fa'il, tambah yang menjadikan. Kalau isim maf'ul, yang dijadikan. Fi'il madhi telah menjadikan ia. Mudhari ia menjadikan. Amar, jadikanlah oleh engkau. Nahi, jangan engkau jadikan. Isim fa'il yang menjadikan, isim maf'ul yang dijadikan. Baik, kita sambung lagi ayat yang ke-32. Wa ja'alna, dan telah kami jadikan. As-sama'a, akan langit. Saqfa, sebagai atap. Braket bumbung. Mahfuzah, yang terpelihara. Wahum, walhal mereka. Dari ayatiha, ayat-ayatnya. Ya ke? Betul kan? Ayatiha ya. Ayatiha, ayat-ayatnya. Mu'ridun, orang-orang yang berpaling. Baik, sama semula. Wa ja'alna, dan telah kami jadikan. As-sama'a, akan langit. Saqfa, ya, sebagai atap atau bumbung. Mahfuzah, yang terpelihara. Wahum, walhal mereka. An ayatiha, dari ayat-ayatnya. Mu'ridun, orang-orang yang berpaling. Ayat-ayat di sini sesuai dengan makna tanda-tanda. Baik, saya semula. Wa ja'alna as-sama'a saqfa mahfuzah, dan telah kami jadikan akan langit, sebagai atap atau bumbung yang terpelihara. Kalau rumah kita, seri dia, kalau rumah tu kita ada bumbung, ada siling dia, itu maknanya kemaslah rumah tadi. Begitu juga bumi ni indah dia tengok. Keindahan bumi ini, kerana ada bumbung, iaitu langit. Langit itu sebagai bumbung kita. Kemana kita pergi, kita berbumbungkan langit. Bukankah itu satu keindahan kita sebagai penghuni bumi, bila melihat ke atas atau ke langit, dan langit itu menjadi bumbung buat kita. Bumbung ini pula mahfuzah, terpelihara, tidak rusak, tidak retak, sentiasa kemas. Wahum, walhal mereka. An ayatina, dari ayatiha, dari ayat-ayatnya. Ayat-ayat ni sesuai dengan makna tanda-tandanya. Maknanya
Ya, keciptaan Allah Ta'ala, ya, menjadikan langit dan bumi tadi itu sebagai tanda-tanda, ya, kebesaran Allah Ta'ala. Tapi, ya, mereka mu'ridun, orang-orang yang berpaling, tidak mau memperhatikan tanda-tanda kebesaran Allah ini. Ya, mereka seolah-olah menganggap bahawa semua terjadi sendiri. Ya, jadi mereka berpaling daripada membesarkan atau mengagungkan Allah Ta'ala. Padahal ya, langit dan bumi itu Allah telah ciptakan begitu sempurna. Kita jumpa lagi di sini. Ja'alna, tengok ya. Ja'alna, jumpa lagi. Ya, kita mahirkan ja'alna. Ada lagi yang tak dapat lagi tu. Ya. Madinya ja'ala. Mudhari'nya apa? Yaj'alu. Amarnya apa? Ij'al. Nahinya apa? La taj'al. Isim fa'il? Ja'ilun. Isim maf'ul? Maj'ulun. Ya, maj'ulun. Ya. Tanwin. Lam dua depan lun, ya, tanwin. Ya. Kalau ada waw nun, itu nanti jadi jamak. Jadi kita tak mulakan dengan jamak, kita mulakan dengan satu dulu atau mufrad dulu, ya. Fi'il madi telah menjadikan ia. Kalau mudhari'? Kalau amar? Jadikanlah oleh engkau. Nahi? Isim fa'il yang menjadikan. Isim maf'ul yang dijadikan, ya. Maj'ulun yang dijadikan, ya. Baik, kita sambung lagi ayat 33, ya. Ayat 33. Wahwa, dan dialah allazi, Tuhan yang khalaqa, telah menciptakan ia, al-lail, akan malam, wan nahar, dan siang, wasyamsa, dan matahari, wal qamara, dan bulan. Kullun, masing-masing, fi falakin, pada landasan, yasbahun, mereka beredar. Yasbahun ni, perkataan yasbahun kalau di air, ya, mereka berenang. Kalau kapal, yasbahun, mereka belayar. Ya, yasbahun. Tapi kalau ya, bulan dan matahari kena sesuaikan dengan mana beredar. Tengok ayatnya kat mana, ya. Kalau ke air, antara dua, berenang atau belayar, ya. Tapi kalau di udara tu sesuai dengan mana beredar, ya. Baik, saya masuk mula. Wa huwallazi, dan dialah Tuhan yang khalaqa, telah menciptakan ia, al-lail, akan malam, wan nahar, dan siang, wasyamsa wal qamar, dan matahari dan bulan. Kullun fi falakin yasbahun, masing-masing pada falak. Falak ni pada landasan mereka beredar. Ya, di antara ciptaan Allah Ta'ala iaitu adanya malam dan siang. Ya, tengok pertukaran malam dan siang. Pertukaran ini ya tidak dikatakan cepat atau segera. Maknanya macam kita tutup lampu. Ya, contohnya bila tutup lampu gelap.
Ya, bila pasang lampu terang. Tapi Allah jadikan siang contohnya, ia beredar ya dengan perlahan. Ya, perlahan sampailah kepada senja dan senja juga perlahan hilangnya. Ya, maka datanglah malam. Dan begitu juga dengan kedatangan malam tadi, ya berterusan sampai ke subuh dan kedatangan subuh tadi juga dengan perlahan. Tak seperti yang kita macam tutup lampu. Ya. Kalau Allah jadikan macam tutup lampu, macam mana kita nak kerja? Macam mana kita nak berjalan? Ya. Sekejap terus je gelap, tak sempat lagi nak pasang lampu. Ya. Tak sempat lagi ya nak menghidupkan api. Atau nak menyalakan api. Jadi tengok Allah Ta'ala telah menciptakan begitu kemas, iaitu ciptaan malam dan siang. Ada orang yang mengaku dia yang menciptakan. Dia tak ada. Allah yang mengaku dan dia menciptakan siang dan malam. Begitu juga Allah adakan matahari dan bulan. Ya. Matahari dalam keadaan yang keadaan dia cahayanya panas, terang ya, sehingga kita tak perlu kepada bantuan lampu-lampu jalan di tengah jalan. Ya, malam pula dengan keadaan yang cahayanya yang lembut ya, cantik dipandang pada malam hari. Ya, semua itu mempunyai hikmah Tuhan jadikan. Kulun fi falakin yasbahun, masing-masing pada falak, iaitu pada landasan mereka beredar. Sebab itu kita dapat mengetahui bilangan hari, tahun, jam dan sebagainya kerana ada peredaran bulan dan matahari ini. Kalender kita gunakan Komariah, iaitu mengikut bulan. Sebab itu terbit je atau terbit bulan atau bulan tanggal 1, itu dikirakan 1 hari bulan. Sampailah habis bulan, 29 hari bulan atau 30 hari bulan, habis bulan tadi. Ya. Maka muncullah 1 bulan lagi, iaitu balik kepada satu Komariah. Ya. Jadi kita ikut Komariah. Ya, orang putih dia ikut Syamsiah, matahari. Kita ikut Komariah. Ya. Jadi sebenarnya matahari dan bulan ini ada landasan dia yang boleh dikira, sehingga kita tahu berapa hari bulan, genapnya sebulan, semua adalah daripada hikmah Tuhan jadikan bulan dan matahari. Ya. Kalau tak ada siang malam contoh, tak ada siang malam, macam mana kita nak mengira hari? Tentu tak dapat kita nak kira hari. Besok hari apa? Kita tak tahu. Jadi diselang dengan malam itu barulah kita tahu, esok Selasa, esok Rabu, macam tu. Ya. Dan begitu jugalah sampai waktu solat kita dapat ditentukan sampai 1 tahun, 2 tahun. Daripada hitungan. Pada perjalanan bulan dan matahari ini. Itulah kaedah falak. Disebutlah kaedah itu sebagai kaedah falak. Baik, di sini apa yang kita jumpa iaitu khalaqa. Yang senang-senang ya. Khalaqa maknanya telah menciptakan ia. Kalau ja'ala tadi kita maknakan telah menjadikan ia. Ini khalaqa telah menciptakan ia. Siapa tahu mudhari' dia? Yahluku. Yahluku. Okey. Sekarang mudhari'nya ialah yahluku. Apa amarnya sekarang? Kalau yahluku. Uhluk. Sebab yahluku, luku tu dah bunyi luk. Luku, luk, matikan. Jadi awalnya bunyikan dhammah juga, jadi uhluk. Ya. Nahinya la tahluk. La tahluk. Isim fa'il fa'ilun. Sama juga, wazannya sama. Fa'ilun kalau khalaqa khaliqun. Khaliqun ikut fa'ilun ya. Wazan fa'ilun. Khaliqun. Kalau isim maf'ul maf'ulun. Mahlukun. Mahlukun. Ya. Perkataan mahlukun tak asing, kita selalu sebut makhluk.
Ya, makhluk. Makhluk ganjil. Contohnya kita sebut makhluk ganjil. Ya, makhluk. Makhluk tu kita sebut tu isim maf'ul tu. Apa makna ya? Kalau kita susun makna, menciptakan. Kalau madi telah menciptakan ia. Kalau mudhari, ia menciptakan. Kalau amar, kalau ya amar, ciptakanlah oleh engkau. Kalau nahi, jangan engkau ciptakan. Jangan engkau ciptakan. Kalau isim fa'il, yang menciptakan. Kalau isim maf'ul, yang diciptakan. Jadi kita sebut makhluk tu mana yang diciptakan. Yang kita sebut selalu makhluk, ya. Makhluk-makhluk bumi. Ya, mana yang diciptakan, ya. Itu khalaqa. Ya. Ja'ala pun mana tadi ja'ala? Telah menjadikan ia. Ini khalaqa telah menciptakan ia. Ya. Baik, saya tak nak mengolah yasbahun, tapi saya nak tahu macam mana nak buat fi'il amar daripada yasbahun. Yasbahun. Macam mana nak buat fi'il amar dia? Buang ya, buang waw nun. Buang ya, buang waw nun. Kan fi'il amar kan daripada mudhari. Ya. Kan masih ada isbi, isbah, isbuh lagi mana? Panduan dia senang ya. Yas bahu tu kan ada bahu tu matikanlah ba dengan ha. Jadi ba dengan ha matikan, ha tu jadi bah. Jadi tak bunyi beh. Kalau bunyi beh tu buat sendiri. Yang bunyi beh tadi buat sendiri. Ya. Yang betul apa? Bah. Jadi awalnya sin tu tak boleh bunyi tambah alif. Jadi isbah. Isbah. Jadilah fi'il amar. Ya. Sebab yang tiga huruf ni kita mesti bergantung kepada mudhari'nya. Ya. Mudhari' macam mana? Kalau bunyi bahu, bah. Kalau bihi, bih. Kalau buhu, buh. Macam tu. Jadi kalau baha, bah. Kalau bihi, bih. Kalau bihi, bih tu mana isbih. Macam tu. Kalau ba depan, buh. Jadi awalnya pun bunyi depan, buh. Macam tu. Ya. Ikut kaedah macam tu. Okey. Kita sambung lagi ayat 34. Wama dan tiada. Ja'alna telah kami jadikan li basharin bagi seorang manusia min daripada qablika sebelum engkau al-khuldi kekal. Al-khulda kekal. Afain maka apakah jika mita telah mati engkau, fahum maka mereka
Al-khalidun, orang-orang yang kekal. Mita telah mati engkau. Telah mati engkau. Fahum, maka mereka. Al-khalidun, orang-orang yang kekal. Lagi satu ayat. Kullu nafsin, tiap-tiap diri. Tiap-tiap diri. Za'iqatu, yang merasai al-maut, mati. Wa nabluukum, dan kami uji akan kamu, bisyarri, dan kami uji akan kamu bisyarri, dengan kejahatan, wal khair, dan kebaikan. Fitnatan, sebagai cubaan. Wa ilaina, dan kepada kami, turja'un, kamu dikembalikan. Baik, semak semula ya. Wa ma ja'alna li basharin min qablika, dan tiada telah kami jadikan bagi seorang manusia daripada sebelum engkau, al-khulda, ya, kekal. Mana tak ada yang Allah jadikan manusia ni yang hidup kekal sampai sekarang. Tak ada. Ya. Siapa yang mengatakan Nabi Khidir masih hidup, itu dah menyalahi daripada ayat ini. Ya. Tidak ada kami jadikan manusia, kata Allah Ta'ala, daripada sebelum engkau yang Muhammad, yang hidupnya kekal. Tak ada. Yang kekal, yang masih kekal ialah, ya, bukan manusia, tapi ialah iblis. Iblis seorang saja. Ya. Yang lain tu anak buah dia mati. Jangan kata, ya, syaitan ni hidup. Ya, jin ni semua hidup. Ya, tak. Jin juga ada ajal macam manusia. Tinggal lagi, ya, iblis saja yang ada perjanjian dengan Allah. Dia seko je yang hidup. Ya, tadi seorang kita sebut seko. Ya. Jadi yang seko tu je lah yang hidup. Ya. Yang lain tu ikut ajal. Sampai ajal matilah dia. Ya, macam manusia. Ya. Jadi, afa'in mitta fahumul khalidun, maka apakah jika telah mati engkau, maka mereka orang-orang yang kekal? Ya. Maka apakah jika telah mati engkau, maka mereka orang-orang yang kekal? Ini, ya, ayat ini memberitahu, ya, orang-orang kafir, ya, mereka mengatakan kepada, turunnya kepada orang kafir, kita tengok ya, kata orang kafir, kita tengoklah Muhammad tu, kalau dia mati nanti habislah, ya, agama dia. Dia cakap macam tu lah. Maknanya, ya, kalau Muhammad, ya, mati tu, ya, maka habislah. Ya. Habislah dia punya agama yang dibawa dia tu. Dia cakap macam tu. Ya. Jadi turun ayat ni, hai Muhammad, jika engkau mati, mereka tu kekal ke? Mereka tu tak mati ke? Itu soalannya. Jadi kadang kita yang mengatakan, ya, orang-orang kafir yang mengatakan, ya, Nabi itu, ya, mati, sebenarnya dia pun mati juga. Ya. Dia juga tak kekal. Ini maknanya ayat ini. Ya. Jadi ayat ayat ini memang turunnya kisahnya tentang orang kafir Quraisy, ya, yang mengatakan seolah-olah dia ni kekal. Ya, bila Muhammad mati, habislah katanya agamanya. Ya. Nabi SAW wafat, ya, agamanya terus hidup, terus berkembang. Tetapi yang menuduh Nabi bukan-bukan, mereka mati, ya, tak ada apa yang hidup buat dia. Ya. Tu bezanya. Kullu nafsin za'iqatul maut. Tiap-tiap diri yang merasai maut.
Atau kita terjemahkan tiap-tiap jiwa atau diri yang akan merasai mati. Jadi, ya, tiap-tiap diri akan merasai kematian. Ya, sama ada ya sakit ke tidak ke, ya, maknanya kematian itu akan dirasai setiap yang bernyawa. Macam tu, ya. Yang kita cakap pun, yang kita belajar ni pun, kita akan merasai kematian itu. Ya. Kita sekarang boleh bercakap, ya, sampai masanya kita juga akan mentafsirkan untuk diri kita, yang kita juga akan zaikatul maut. Wa nabluukum bisyarin wal khairi fitnatan, dan kami uji akan kamu dengan kejahatan dan kebaikan fitnatan, ya, sebagai cubaan. Ya, terkadang diuji dengan kefakiran, ya, kekayaan, sakit, sehat, ya. Semua itu kalau syar ni khair, ya, syar ni mana berupa keburukan pun ia juga, seperti fakir contohnya. Fakir tu, ya, lawannya kaya. Ya, sakit lawannya sehat. Itu adalah ujian, fitnatan. Ya. Fitnatan sebagai cobaan. Wa ilaina turja'un, dan kepada kami kamu dikembalikan. Maknanya akhir sekali kita balik juga kepada Yang Maha Pencipta. Khaliqun, yang menciptakan. Kan? Khaliqun mana yang menciptakan. Kita akan kembali kepada Yang Maha Pencipta, itu Al-Khaliq, yang Maha Pencipta. Ya. Baik, ya, tandakan sampai situ, dan kita tengok pada pelajaran apa ni, I'rab, ya. Kita tengok pada pelajaran I'rab ayat 30. Tengok buku I'rab tu ayat 30. Ya. Awalam yarol lazina kafaru tu ayat 30 tu, ya. Dah jumpa dah. Baik. Awalam. Waktu, ya, awalam ni kita kena alif tu sebut alif dulu. Alif tu istifham, ya. Alif istifham. Waw tu, ya, istinaf. Istinaf ni mana permulaan, ya, sebagai waw permulaan. Sebab itu bila terjemah, kita terjemah waw dulu, ya. Dan adakah tidak. Adakah dan tidak, kan terbalik. Jadi kita terjemah waw dulu. Awalam tu ambil waw dulu. Dan adakah tidak. Jadi lam tu harfu apa? Harfu jazam. Harfu jazam. Yara, fi'il mudhari majzum hazab ya. Hazab ya. Asalnya ada ya tu. Yara ada ya. Ya, ya tu dibuang. Ya tu dibuang sebab lam tu lah. Ya. Sebab lam tu. Asalnya ya roya, ada ya dia tu. Ya. Ada ya dia. Ya. Lalu dibuang ya dia, ya. Awalam ya ro, tinggal ya ro. Kenapa? Sebab ya tu mu'tal akhir. Huruf mu'tal. Huruf mu'tal ni bila datang huruf jazam, dia akan hilang. Ya. Jadi hazaf ya. Allazina fa'il fi mahalli raf'in. Sebab fa'il hukumnya marfu'. Ya. Hukumnya marfu', tapi allazina ni tak adalah tanda baris dhammah. Sebab, ya, allazina kan mabni. Ya, allazina. Jadi dia jadi fa'il. Fa'il ni kena fi mahalli, mengambil tempat. Mengambil tempat marfu'. Macam tu. Fi mahalli apa? Raf'in. Kafaru fi'il madi mabni bidhamma. Dhamma pada mana? Pada ra dia ra. Ra tu kafaru. Jadi fi'il madi mabni bidhamma. Bidhamma. Kalau di mufrad kafara bil fathah. Kafara bil fathah. Tapi di jamak kafaru bidhamma. Waw jamaah fa'il. Waw tu kena sebut waw jamaah fa'il, ya. Alif tu tak ada apa-apa. Alif tu, ya, hanya ziyadah saja. Anna harfu nasab. Harfu nasab.
Ya, nasab ya. As-samawati isim anna. Isim anna. Ya, sebab dia muannas, dia baris bawah ya, samawati. Dia tak boleh samawata ya. Samawati. Wal ardo wa tu atau ardo matuf. Matuf ikut ya. Kita nak tahu baris samawati ni baris bawah ke baris atas. Nak tahu dia baris bawah ke baris atas, tengok pada wal ardo. Kalau wal ardo baris atas, artinya samawati ni juga atas. Ya. Tapi dia tak boleh baris atas sebab dia jamak muannas. Sebab itu hukumnya dia mansub. Ardo juga mansub. Ya, dengan baris atas. Ya. Kalau wal ardi, artinya samawati itu kasrah. Samawati wal ardi. Kalau samawati wal ardo, samawati itu artinya fathah. Mansub. Ya. Kita nak tengok dia, tengok samawati ni baris apa yang betul. Tengok wal ardo tu. Ardo ke ardi. Ya. Kanata. Kana dulu. Fi'il madi mabni bil fathah pada na ya. Kana. Ta dia. Ta ta'nis. Ta ta'nis. Alif. Alif. Kanata. Ta kan ada alif. Ta alif. Alif tu isim kana. Isim kana. Tengok bawahnya ada bawah dia. Isim kana. Tanda berdua dia ta ke alif? Alif tu lah tanda berdua dia. Tanda berdua dia alif tu. Ya. Asalnya kanat. Ya. Jadi kana ni muannas. Kalau muzakkar kana, muannas kanat. Kalau berdua kanata. Kalau jamak apa ya? Kalau jamak apa? Kalau muannas? Kalau muzakkar kanu. Kalau muannas? Kana tu mufrad. Adalah ia muannas kanat. Jamak? Jamak tak tahu. Kunna apa? Kunna. Kunna. Kalau muzakkar kanu, kalau muannas kunna. Kunna tak ada alif ya, kaf nun saja. Sabdukan kunna tak ada alif. Ratqa jadi apa? Khobar kana. Ya. Khobar kana. Kemudian jumlahkan. Sebut kanata. Ratqa. Khobar inna. Khobar inna. Ya. Fi mahalli. Raf'in. Fi mahalli raf'in. Jumlahkan kanata ratkon khobar anna fi mahalli raf'in. Ya. Raf'in sebab khobar kana dia marfu' ya. Isim mansub. Fafatakna huma. Fa dulu. Fa atau fatakna fatak fi'il madi mabni bisukun tak kan qaf tu mati tak tu sukun bisukun
Na fa'il. Huma tu maf'ulun bi. Maf'ulun bi. Ya. Sebab itu bila terjemah maf'ul kita kena tambah akan ya. Telah kami pisahkan akan keduanya. Nah, kena tambah akan sebab dia jadi maf'ul bi, ya. Baik, sambung lagi. Wa ja'alna wa tu istinaf, ja'al fi'il madhi mabni bisukun. Na fa'il, min harfu jar, al-ma'i majrur, kulla maf'ul bi. Maf'ul bi kepada mana? Kena ada fi'ilnya, mesti ada fi'ilnya. Ja'alna apa? Ja'alna tu. Dia jadi maf'ulun bi. Ya, min ma'in tu jar majrur mengambil tempat dulu daripada maf'ulnya. Patutnya wa ja'alna kulla. Kulla syai'in. Kulla jadi apa kepada syai'in? Kulla. Mudhaf. Ya, mudhaf. Syai'in mudhaf ilaihi. Bila nak menyebut mudhaf ilaihi, kita kena sebut mudhaf dulu. Mudhafnya ialah isim sebelumnya, iaitu kulla. Kita kena sebut kulla, mudhaf, baru sebut syai'in mudhaf ilaihi. Hayyin. Naat dalam segi apa naatnya? Baris. Baris dua tu. Syai'in hayyin. Itu naat. Syai'un hayyun. Syai'an hayyan. Itu naat lah. Dia mengikut baris. Ya. Baik, afala. Alif apa? Istifham. Fa. Ataf. La nafi. La nafi ni mana tidak. Tidak tu nafi. Ya. La kalau mana tidak tu mana nafi. Ya. Yu'minun. Fi'il mudhari marfu subutun nun. Waw jamaah fa'il. Ulang balik. Yu'minun. Fi'il mudhari marfu subutun nun. Waw jamaah fa'il. Yu'minun ni tergolong af'alul apa? Af'alul khamsa. Tergolong af'alul khamsa iaitu fi'il yang 5. Cuba ikut. Yu'minuna yu'minani. Tu kata. Tu'minuna tu'minani. Yang akhir sekali tu'minina. Tu'minina. Cuba ulang balik. Yu'minuna yu'minani. Tu kata tu'minuna tu'minani. Yang last tu'minina. Jadi dia punya hukum ni 5 ni hukumnya sama macam tadi. Fi'il mudhari marfu subutun nun, macam tu ya. Subutun nun tu tetap. Ya. Tetap nunnya. Itu dikatakan af'alul khamsah. Kalau ada huruf-huruf lain yang menghilangkan nun, dia akan hasbun nun. Hasbun nun tu mana buang nun. Ya. Contoh hanya huruf jazam, lam. Lam yu'minu. Jadi hasbun nun, buang nun. Sebab datang lam tu. Ya. Ya, alhamdulillah semua dah pandai. Sampai situ dulu. Yang lain i'rab ni baca sendiri ya. I'rab baca sendiri sampai ayat akhir tadi. Ya. Okey.
sekadar itu dulu, kita sudahi dengan ucapan sadaqallahul azim.